Kanagumba amana yamna phajaba wafam amakak haibiramba lei mingondagi mullaga chaba mise kaidawnungda mabuk thanba ngamde aduga yenaraga chaminariba mi ado kaidawnungda chara heloi adum chaba phangani haidana haibirammi ahanba maktada mayambu taramna okchari ngasisu atenba wari amatang puduna lakchari wari se yong ningthau amadi miyoibagi ningthau amagi wari ni yamna kuiraba matam amada yamna chawba jungle amakak lerammi hairiba jungle se kana lege haiba matamda yong nakta leiba jungle haibadi yong khaki khul oina oiba adugumba jungle ni yong sing adugi manungda yamna chawba mapangal phaba adugumba yong ningthau amalai yong mayamdo yong ningthau aduna haiba wa khudimak haiba illi nongmadi yong amakhakna ningthau aduda sumna hai maharaj aikhoigi jungle ase asige aroiba nakal amada yamna phajaba haikol amalai haibadi uhaige garden amalai maduda paliba uhaise karino haibada yamna phajaba aduga yamna su hauba hainau haiba uhai aduni uhai garden ado waterfall ama leibado adugi hek manaktani adugi makhadana turel ama su chen thai yong aduna makhata na hai makoina tabada garden adugi makha khara kumtharaga turel mapal oirabnasu miyoiba kaya laktuna khundare haibagi pausu tai haidana yong ningthau aduda tami masigi pause khangbadagi yong ningthau ado wakal nungaitre adudagi yong ningthau aduna yong mayamda yathang tawi nakhoi loina chatlaga garden aduda paliba hainau singdo loina heklaga purau amata lithauba yade haiduna yathang tawi madudagidi yong mayamdo indaba yadabanina hainaugi haikoldo aduda chatle aduga apanba hainau loina hektokle asumna yong mayamdo halakle aduga haire iningthau hainau loina hekle haiduna pau tamle adubu hainau loina hekpado aduda hainau amakhakti uchek mapon amagi marumda lemduna lehauki asengbadi makoina udabadagi mado helakidabane asumna matam khara leire adubu hainau ngasai lehoriba garden da lehauba hainau do amakhak pal hobado ado munduna kelakle aken ba hainau do waterfall leibado aduna maram oiraga chen dhaduna hainau do turel da taw tharakle matam aduda khara kum dharaga miyoibagi khun ado adugi ningthau adu turel aduda irujabada tan chanaradana makhoina karino haidana ningthaugi manai amana lohalle ningthaugi manai sing aduna hai iningthau masidi uhaini mamingna hainau kawi yamna hauba uhaini haidana hai adubu ningthau ado chade chaningi adubu chingnabasu phawi aduna asumna hai manai sing aduda adudi khairaga nakhoina khara charaga yengo taste taw haire ningthau aduna poison oiba oiramladi haidana manai singda pijaraga check tawhalli adubu check tawbada manai sing ado kaisum tawtre ningthau aduna su charaga yengle hainau ado charubadagi ningthau ado yamna pamba ahauba makhalgi uhai haibadu oire makha tana hainau chaningba faure adudagidi manai singda hainau leifam thiyu haidana yathang tawi manai sing adu thiba chatle adubu hainaugi garden asidi yong mayamgi garden ni makhoi changluba yaroi haidana halakle aduga makhoigi ningthau aduda tamle iningthau hainau leiba mafam adudi yong khak leiba makoina control toba yonggi khundani haidana tami adudagidi miyoibagi ningthau aduna yathang tawre nakoi loina chatlaga yong singdo hatok lucho tangkhai rucho haidana yathang tawi ningthaugi yathang induna miyoibagi ningthaugi lanmi sing yong hatpa chatli matam aduda asomdana yong amana miyoibagi lanmi lakpadu ure aduna mahakna yong ningthauda pau ado aikoi hatpa lakle iningthau haidana tami yong ningthau aduna hai aisu masi pumnamakse nongmadi soidana aikoibu hatpa tangkhaiba lakani haibase khangi yong ningthauna makhata na hai asida achauba khongbal maril leiriba asigi wangmada achauba jungle asongba somda aikoi chatlasi hongdoklasi haidana yong ningthau aduna mayam aduda hai madudagidi miyoibagi lanmi yausilaktringaida yong aikoi asomda lantho hausi haidana yong ningthau aduna khongbal mayaida chong thaduna leppi aduga mayam aduna aigi lengjum marinda netuna nakoi mayam lantho u haidana makut chandok tuna leppi
mayamdu mathang asum tawduna lanthoknai masi pumnamakse miyoibagi ningthau aduna yamna lapna leplaga yengli pumnamaksu uri asumna yong mayamdo mathang lanthoknaba hotnari adubu yong mayamdo adugi manungda yong ningthauda nungaitaba laman khumningba yong amakhaksu yaromi matam asida yong phattaba aduna khudong chari haidana mahakna machin atumba chai ama pairaga yong ningthaugi mareng jumda chongkhatli aduga asomda lanthoktringaida yong ningthaugi thabakta machin tumba chaido aduna yungchalamlaga chonglaga chenkhri yong ningthaudo ina pumthum thumle nakanda lanthokadabasu yong nauroibi amata ngaire yong ningthau aduna nauroibi yongdo lanthok halamlaga asokpaduna maram oiraga khongbal aduda wanthaduna laikhri masi pumnamakse ubada miyoibagi ningthau ado yamna nungaitaba phawi kayada phakraba yongno mahak sikhiba nungaite thawai kanbisi haidana miyoibagi ningthau aduna manai singda yathang tawduna yong ningthau ado lokhat hallaga layengba hawalli yong ningthau adu khara gyan tarakpa aduda wa khara lonba ngamlaba matam aduda miyoibagi ningthau aduna hangi nangna hana lanthoklaga chatki haidraga masa gi thokpa lakchani nangna mayam lalhallaga nasana risk loba karigino haidana hangi yong ningthau aduna khumi aise yong mayam asigi ningthauni maharajni mayam gi loina care loba haibase aigi ithawni hairamlaga yong ningthau ado thawai thakre sikhre yong ningthau adudagi wa ado tabada miyoibagi ningthau ado mikap thokle mahakna phattaba tawkhiba singdo loina ningsinglaki mahakti chaba matamda fau chingnadana manai singda fau hana test tawale poison oibra oidabra haidana aduga mahaki manai singda phattaba kayasu utli manai singidamakta care amatus lobidi asumna numit adudagi miyoibagi ningthau ado afaba ningthau ama oikhi masigi wari sa yong singi ningthau amade miyoibagi ningthau makoi khaki wari natte masidi nakoi amadi aikhoi gi wari suni aikhoi pumnamakki manungda ningthau amamam loina lei adomna nahaki family natragana marup mapang singa loinaba natragana leiba matamda nahakse kingni haibadi ningthaudawna mayamgi care lawgadabani fajaba lamjar utgadabani mayamdo nungai hangadabani nahaki maramdagi makhoigi punsida awaba nungaitaba ohaloidabani asumna nahak nasamakkisu nahakna king oigadabani nahaki maikaida lakpa negative pumnamakse ngak thokgadabani aduga karigumba positivity laklagana yamna fajana welcome tawgadabani gaze amagum lawroidabani nahak nasamakini khanna accept tawgadabani masigi wari asina haribasi ningthau oigadaba oirabadi afaba makhalgi ningthau ado oibiyu haibani aduna nungaina laibiyu nokpiyu ngasi haribasida hingbiyu tungini yamna unique oiba mi ama oinaba honaminase matang asida loijare mathangi wari amok ngaiminase aduga channel asibusu subscribe tawba kawbigano mathangi wari lakpaga adom da ahanba phangnabagi damakta